Wow, ta bisa esey ta Pia Bou, Barefoot. Barefoot, e cancion di Mazon. Ami si digo, ami si ta Pia Bou ora ki na. Ami tin mi crocs bisti. Avisabo. Hunto con mi nos tin Casper, kende ta seguramente hunto cu nos awe tardi. Casper a bolbe explota nos comunidad cu su cancion. Ruman, con cos ta? Bon tardi, guy. Bo, bon tardi Brian, bon tardi tambe na tur e siguidornan di Cool FM. Un di e radionan di mas zuiver na Aruba cu ta support nos artistanan local sigur. Un placer, un placer pa nos ta bek. A pone na bek na cas aki. Bek na cas. Si, no, tur biaha cu nos bin kina nos a wordo trata tremendo y sigur e apoyo. Sesua, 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 siguramente. Danki pa e compliment tambe. Mane semper nos ta habri espacio pa nos famia, pa nos nos famia musical. Esey e ta, pasobra sin sin bosnan no tin radio. Sin musico no tin radio. Ke me na trobe, laga nos combersa paso nos tin Casper e biaha kinan pa Barefoot. Algo unexpected guy. Nos sa cu nos sa nos tin expectativa cu bo ta bin duro pero ruman no ta moda. No ta moda Casper, contame. No bon e e ta un nos a prepara hopi duro mes hopi duro mes manera mi a bisa na tur caminda cu mi a bay Ta tin rato cu cu e team ta ta keda ocho rustig rustig djesun ora mes den studio ta tras e produccion aki y y bo ta sinti e forsa e pasion y e amor cu e cancion aki tin y atrobe ora bo ta presenta ami semper ta para riba ora bo ta presenta algo cu amor e pueblo ta bay sinti e amor y y y y tur e trabou duro cu nos a haci den e cancion aki sigur. Tremendo cancion mes Casper atrobe bo ta wak con bo ta evoluciona musicalmente tambe anto esaki nos a ir conversa ta mombia con ba drenta como rookie ba gana e añanan como rookie ruman ta mane fo'i hunde kijk ke sali anto ba bin gewoon dal duro cu feeling good feeling nice aña pasa tambe bo tabata den e top tier den hende su mente nan atrobe e formato di tin e pre final ba scuchele den november bo ta keda cana cune bo ta keda cana cune dus awor ki nan atrobe. Bo ta un di esnan favorito pa locual cu ta e festival. Con a bini e fantasia pa Barefoot en todo caso? Bon, esaki ta un fantasia di Mike Oliva hunto cu Emilio Morey, Ninja, cu bij deze e dos guynan aki ta mi tras pa tur mi cancionnan. Y e fantasia aki a bini paso ora bo ripara na final di parada, final di fiesta, Kon tur hende ta end up pia bou. Ke men semper semper ora ora loka drenta bo ta wak esaki a pone sapato kinan e tin slofi si e tin kiko e ta na meya e ta kiko final di parada no papia mes e meya fini nan ta kibra pero pa bou nan di ku yega ke men barefoot pia bou a nase asini. Tremendo, tremendo, y tremendo fantasia, tremendo cancion mes. Hopi di esnan cu ta papia di e break tambe den den djele. Ah, I can't take this no more. Mi ke men di e sorpresanan cu bo hinca elementonan den e cancion cu ta keda den un instrumento. Si, sigur atrobe. Bo semper e idea ta pa nos bin bon, duro y tambe nos bin cu cosnan unexpected, cosnan nobo cu por ta bo no a tende den festival hopi tempo Kere mi cu no. y y keknan diferente y cu sigur e pueblo di Aruba ta haya falta di dje tambe. Ke ben esey nos a bin haci aña aki y uff tremendo, tremendo reaccion, radionan ta toke Grandi. ke men e hendenan ta manda mi snap, nan ta manda mi video, nan ta manda, mensen mi riba Facebook. Kon nan ta tok'é, kon nan ta bail'é, e hopi hopi nice i i i bo sa esei ta esei ta pusha nos pa nos sigui i i i i traha riba mas kanshon sigur p'e temporada di karnaval i durante aña no. Tremendo, siguramente Casper. En todo caso e cancion ki nan atrobe ta cementa e e posicion cu bo tin den locual cu ta e festival aki nan. Manera como a caba di menciona bo drenta e festival como rookie, bo no a drenta y bo no a clasifica por ehempel, bo drenta como rookie bo keda na halto tambe. Anto esei ta mustra kon determiná bo ta tambe ku kada aña bo ta bin pa plama kof e otro. Ban pone asina kinan. No, si, sigur. I, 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 i e ta, e no ta solamente ku bo ta bin kanta, yega kanta, ah, e ta bai bon. No, e ta, e ta un proseso di training. Shout out tambe na mi vocal coach Ruth Gary ku e ta hopi streng riba mi, e ta hopi streng riba mi. I, i e ta hopi nice mes, e ta hopi nice mes ku, ku bo skucha. E e e bo kompará Feeling Good kompará awoki Barefoot Pia Bou bo skucha nan riba YouTube awoki bo ta bai mira ku e e development den área di kantamentu a subi i esei ta e bedoeling tambe ku nos por karga e kantika tambe no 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 solamente ke ta un bon piesa pero nos por dominá e kanshon. Claro. Claro, claro, definitivamente. Looking back, looking back, looking forward pa locual ta dia ocho, um, nos por expect show, ki, ki, kiko asina bo tin prepara pa Aruba pa e final di, en todo caso pa bo performance cu Barefoot tambe den final? Bon, nos ta, nos ta ya caba preparando pa loke ta bira ensayonan pa finals. Barefoot studio version ta currently cooking. Bo ta clip? No. Ah, ok, ok, ok. Nos ta bai clip, pero brass section a graba ayera, rhythm section a graba trempan den siman. Y con mi por bisa, con a mara y con a cera mes den studio version, ke men, wanneer ta bisa, limpi, ke men e cos ki ta bai ta zuiver, un calidad halto y tambe sigur esaki lo sali riba tur media platforms, bijvoorbeeld Spotify, pa tur esnan cu ta gusta Spotify, nos ta zorg pa yega Soundcloud, tambe si bo ke us'el riba Insta, Story, Snap. Anto ochi ruman, Ke anto nos wea. nos ta zorg pa nos subi e nivel tambe, no solamente on stage pero despues di e performance cu Awendia tur hende ta e medianan e nan ta usa y ke men ta zorg pa e ta accesibel na tur hende y cu nan por train e cantica y jama ne ta. Claro paso di ocho. Ora bo tende Casper riba bo ta wak asina ki na ya bo sa bo tin un cante hunto cu bo na mesa cante hunto cu bo ta sigur sigur. E tin hopi kick no e tin hopi kick durante cantica y y ora bon ora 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 e dancehall e reggae yega tur hende ta bai man na lair asina ki I was like wow nan kapte nan kapte y y y esey ta esey ta dushi no Ami ke djis nan chop up chop up Si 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 nan ta keda un pat Ami ke djis skucha e parti dancehall riba kaya esey so mi ke hasi djis wak e reakshon di e crowd pa ora e dancehall na kaya pasobra kere mi kere mi Di locual ta reaccion cu nos a sinti es otro be nos ta den centro di bario bo tin un crowd den nan caba pero riba caya e calor y ora esey dal kereme No y y e publico ya caba mi por bisa e hendenan di Dushi Carnival Group ta yen di ambiente nan ta bo ane bawa nan hasta yega na na nan a yega na centro di bario Brazil ke men no nan ta all out nan ta all out y ya caba bo bisa E cantica ta den nan cabes ke men riba caya e masa ta bay ta locura. Tremendo, tremendo, tremendo. Necesita Casper. By the way, anan Dushi Carnival Group tambe ta number dos den tur e, e paradanan grandi. Dus uh, cos ta hot, cos ta hot cu Dushi Carnival Group. Imaginando con uh, un soca king Jesus, eh. Jesus, eh. Bueno, kai ta papia cu esaki ta un di cancionnan tambe atrobe. Mes conoce bisa seanan tambe. Di diferente otro artista. Esaki ta locual ta cay ta bay, locual nos tambe ta tende. Casper tin un di cancionnan mas hot di e temporada akinan, dus pendiente! Ami dia ocho, mi ke ta hurado no. Ni Twitter judges ni ni Facebook judges, nada, mi ke ta hurado. E dianan ta dia pa enjoy, o no? Yeah, yeah, yeah. No, como artista, como participante, hasta como hurado, Bo tin enjoy the night pasobra awe mañan bo ta bisa e ta un experience. Exactamente. Bo ta bai San Nicolas, bo ta drenta Carnival Village, bo ta bai live the experience. Manera mi ta bisa e e Casper fans nan, nos ta bai pa have fun, nos ta bai pa laga un stempel den Carnaval di Aruba y si nos logr'é cu poder di Dios nos ta nos ta celebr'é, pero si no nos ta keda contento pasobra e trabou ta bon haci. Y atrobe e Casper fans nos ta bay experience e Casper experience. Tremendo so! Yes! Asina, asina ta papia ruman. Humble as humble can be. Casper, all the best pa dia ocho ruman bo mesa. Thank you, papa. Dus nos lo keda pendiente pa e studio version ayo, manera pa nos, manera bo tine, nos ta losi tambe aki riba. All the best gayo, sigur. No, thank you Brian, thank you tambe na Na tur e esunnan ku ta yama pidi p'e, esunnan ku ta stream e riba YouTube, sigur danki. Danki na Duro Entertainment kompleto, Mikey, Sergio, Ninja, Markis, sigur full e team di Dushi Carnaval Group tambe, Joali, Aldrich, Irina, Ricardo, I love you all hombre. Zuiver zuiver, un bon team pa traha kuné. I sigur danki tambe na tur e sponsornan ku ya kaba ta ta kumi i tambe in the pipeline finalisando the paperworks. I sigur yuda mi sigui crece como artista y nos sigui crece nos carnaval di Aruba sigur. Nos llama tremendo! Esey ta Casper! Casper a join nos un rato pa nos por conversa riba su cancion Barefoot, un di e cancionnan atrobe, un di e cancionnan hot pa e temporada akinan tambe. Zuiver mester ta.